пултӑр. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 100 ҫынран сахалрах пурӑнакан ялсене те медицина пулӑшӑвӗ ҫитӗ. Республикӑна куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗсем ҫитрӗҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсава вӑхӑтра вӗҫлемесен укҫа тӳлеме тивӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе ҫӗнӗ клуб Тӑвай районӗнчи Ҫӗнҫырма ялӗнче халӗ таврари пултарулӑх коллективӗсем те пуҫтарӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи право ыйтӑвӗпе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗнче ҫут ҫанталӑка кӳнӗ сиене чакарасси пирки калаҫрӗҫ. Республикӑри ялсемпе хуласенче хытӑ каяша пухма 18 пин ытла контейнер вырнаҫтарнӑ. Ҫӳп-ҫап пуҫтарасси пӗтӗмӗшле йӗркелес тесен тата 12 пин контейнер лартмалла. Паян республикипе 1600 ытла ялпа хуларан ҫӳп-ҫап илсе тухаҫҫӗ. Контейнерсем 1300 ытла вырӑнта лараҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра тата сахалтан та 5000 ытла вырӑнта каяш илсе тухмалли лапам хатӗрлемелле. Ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑнсене авӑн уйӑхӗччен пур районта та кирлӗ пек йӗркелесе ҫитермелле. Унтан вӗсене шута илмеллине каларӗҫ яваплисем. Контейнерсем вырнаҫтармасан, ятарлӑ лапамсем йӗркелемесен малашне явап тыттарӗҫ. Ҫут ҫанталӑка сыхлакан прокуратура пӗлтернӗ тӑрӑх, ытти ҫулсенче куҫ хупнӑ пулсан кӑҫалтан ҫитменлӗхе пӗтермелли пирки хутсем ярса параҫҫӗ. 18 муниципалитетра 8 000 яхӑн евроконтейнер вырнаҫтармалла. Ку ӗҫе йӗркелеме республика хыснинчен 80 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Мускаври пӗр пӗрлешӳпе килӗшӳ тунӑ, ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Ене каяш пухмалли савӑтсем килмелле. Пирвайхи евроконтейнерсене ку эрнере Вӑрнар районӗнче вырнаҫтарӗҫ. Ҫак ыйтупа регионти операторӑн та яваплӑх пысӑк. Вӗсен шутӗнчен Чӑваш Енре 4000 ытла контейнер вырнаҫтармалла. Канашлура каяш илсе тухмалли лапамсем туман ялсем пуррине те пӗлтерчӗҫ. Вӗсен хисепӗ 116-па танлашать. Ку саккуна пӑхӑнманнипе мар, ялта сахал ҫурт вырнаҫнипе е унта машинӑсене ҫитме ҫул ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Хальлӗхе вӗсенчен ҫӳп-ҫапа михӗсемпе илсе тухаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫӳп-ҫап пуҫтарнӑшӑн укҫа тӳлекенсен йышӗ ӳснӗ пулин те кивҫен 300 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Тарифсем утӑ уйӑхӗнче 1% ытларах ӳснӗ. Ҫакна монополипе кӗрешекен служба тӗрӗсленӗ, саккунлӑ тесе ҫирӗплетнӗ. Нумай ҫул каялла йӗркеленнӗ полигонсем те паянхи йӗркене тивӗҫтермеҫҫӗ. Вӗсене саккунпа килӗшӳллӗн пӗтермелле. Ҫакна валли районсенче ҫӳп-ҫап суйлакан центрсем хута каймалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Паян республикӑри 3628 ачаллӑ ҫемье патшалӑхран пулӑшу илет. Ҫитес ҫултан вӗсен шучӗ икӗ хут ӳсмелле. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура пӗлтерчӗҫ. Уйӑх пуҫламӑшӗнче Раҫҫей Президенчӗ ачаллӑ ҫемьесене уйӑхсерен паракан укҫа-тенкӗпе тивӗҫтересси саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫемьери тупӑш кашни ҫын пуҫне пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен икӗ хут сахалрах пулсан патшалӑх пулӑшу парать. Халӗ ку виҫе пӗр хут ҫурӑ ҫулталӑк ҫурӑччен тӳлеҫҫӗ ӑна. Ҫулталӑк ҫурӑран виҫҫӗччен 50 тенкӗ. Улшӑнусем хыҫҫӑн 3 ҫулчченех тӳлӗҫ. Пособи пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе чухлӗ пулӗ. Саккун ҫитес ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗрет. Михаил Игнатьев пӗлтернӗ тӑрӑх, уйӑхсерен паракан укҫа 9541 тенкӗпе танлашать. Пулӑшӑва 7600 ҫемье тивӗҫӗ. Ҫанталӑк хӗвеллӗ кунсемпе савӑнтармасть, апла пулин те 20 районти хуҫалӑхсенче тӑрӑшакансем 10 000 гектар ҫинче пӗрчӗл тата пӑрҫа йышши культурӑна ҫулнӑ. 26 000 ытла тонна тӗш-тырӑ пӳлӗме кӗнӗ. Тухӑҫ гектартан вӑтамран 28 тулли те виҫҫӗ вуннӑмӗш центнер тухса пырать. Тыр-пул пухса илнипе пӗрлех хуҫалӑхсенче ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Куславкка, Шупашкар, Вӑрмар, Елчӗк районӗсенче иккӗмӗш ҫӑкӑра пин ҫурӑ ытларах тонна пухса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ 259 центнерпа танлашать. Пахча ҫимӗҫ те тӑватӑ районта пухаҫҫӗ. Хальлӗхе Куславккасем, Красноармейскисем, Сӗнтӗрвӑррисем тата Муркашсем 30 гектара парӑнтарнӑ. Паллах, выльӑх-чӗрлӗх валли апат хатӗрлессине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Районсенче 81 000 тонна утӑ хатӗрленӗ. Ҫакӑ палӑртни сакӑрӑн проценчӗ. Чӑваш Енри ҫичӗ районта утӑ тӑвассипе план тултарнӑ. Сенаж янтӑласси вӗҫленсе пырать. 11 районта ку ыйтупа текех пуҫ ватмаҫҫӗ. Хальлӗхе хуҫалӑхсенче 241 000 тонна ытла ешӗл апат хатӗрленӗ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑна сакӑр куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗ илсе килнӗ. Вӗсенчен пӗри паянах Елчӗк районне кайӗ. Ыттисем те часах район больницисене ҫитӗҫ. Куҫса ҫӳрекен ФАПсене туянма федераци бюджетӗнчен 55 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Пӗлтӗр урапа ҫинчи медицина автобусӗсем республикӑри 50 000 ҫынна пулӑшу кӳме пултарнӑ. Сывлӑха тӗрӗслекен ятарлӑ автобуссем 100 ҫынран сахалрах пурӑнакан ялсене ҫӳрӗҫ. Халӗ вӗсем кашни районтах пулӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен республикӑна тата 10 мобильлӗ фельдшерпа акушер пункчӗ ҫитмелле. Урапа ҫинчи медицина пункчӗ кулленхи тӗрӗслев ирттерме те, васкавлӑ пулӑшу пама та май парать. Ун валли пунктра кирлӗ хатӗрсем йӑлтах пур. Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленине ҫырнӑ ҫырусен хисепӗ, асӑрхаттарусен калӑпӑшӗ кӑҫал иртнӗ ҫулпа танлаштарсан самаях чакнӑ пулсан, пуҫарнӑ ӗҫсен шучӗ вара чылай ӳснӗ. Управленире ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Йӗркене пӑсакансем ытларах вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем тата унта ӗҫлекенсем. Ҫакна та Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗн хисепӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Управлени кӑҫалхи ултӑ уйӑх хушшинче 306 заявлени пӑхса тухрӗ. Вӗсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн 28 асӑрхаттару пачӗ тата 31 антимонопольнӑй ӗҫ пӑхса тухрӗ. Антимонопольнӑй ӗҫсемпе 11 закона пӑснӑ тӗслӗх палӑртрӗ. Управлени тата 62 административлӑ ӗҫ пӑхса тухрӗ. Закона пӑсакансене 27 миллион тенкӗлӗх штраф панӑ. Федерацин монополипе кӗрешекен службин ертӳҫи Вячеслав Борисов наци проекчӗсене пурнӑҫланӑ чухне саккуна пӑснӑ самантсене палӑртса хӑварчӗ. Ҫак ыйтупа 18 ӳпкев ҫырӑвӗ ҫитнӗ. Вӗсенчен 11-шӗнче йӗркене пӑснине ҫирӗплетнӗ. Кил-ҫурт, культура, сывлӑх, ҫул-йӗр наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн ГОСТа пӑхӑнса тӑман материалсем туяннине, оборудованипе усӑ курнине ҫирӗплетнӗ. Аукционсене саккунпа килӗшӳллӗн ирттермен. Ҫавна май утӑ уйӑхӗнче плана кӗртмен 5 тӗрӗслев ирттернӗ. Хытӑ каяшсене тирпейлессипе ҫыхӑннӑ ҫӑхавсем те йышлӑ. Контейнерсене вырнаҫтармалли лапамсем йӗркелесси, ҫӳп-ҫапа илсе тухнӑшӑн укҫа-тенкӗ еплерех йӗркепе тӳлесси уҫӑмланса ҫитменрен чылай ҫынна ҫак ыйту канӑҫсӑрлантарать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Павел Иритков. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне хулари нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗплӗ юсав ӗҫсене вӗҫлемелле. Килӗшӳ тӑрӑх хӑш-пӗр объекта ҫурла уйӑхӗ тӗлне туса пӗтерме палӑртнӑ пулсан, ӗҫ-хӗл паян та ҫавӑн пекех хӗрӳ пырать. Юсав пыракан ҫуртсенче кашни эрнерех тӗрӗслев комиссийӗсем иртеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗрне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Константин Иванов урамӗнчи ҫуртсене 55 ҫул каялла хута янӑ. Ҫавӑнпа та юсаса ҫӗнетмелли, улӑштармалли самай. Кунта паянхи кун тӗлне электропроводкӑна, ӑшӑтакан тытӑма улӑштарнӑ. Халӗ канализаципе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫуртра пурӑнакансем ӗҫ еплерех пынине сӑнаса, тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Юсава кирлӗ вӑхӑтра вӗҫлейменнишӗн пӑшӑрханаҫҫӗ. Тума пуҫланӑ июнь вӗҫӗнче. Электропроводкисем питӗ лайӑх вӗсем туса пӗтерчӗҫ. Хӑвӑрт, хитре, лайӑх. А кунпа вон чёт вӗсен мӗн, аялта ремонт тӑсӑлать. Ҫула тумаса памалла пирӗн, вон ҫумӑр пулать, яланах шыв пуҫтарӑнса тӑрать. Ниҫта та утма та ҫук, ниҫтан та айккинчен вон. Унта халь вон ҫаврӑҫ те тӑм ҫинчен утма лекет. Веҫ шыв ярса илет утрав ҫинчи пек. Ҫуртри юсава мӗнле пурнӑҫланине тӗп юсав фончӗ те сӑнаса тӑрать. Енчен те планран юлсан подрядчик кашни куншӑн укҫа тӳлет. Ҫак яваплӑх Иванов урамӗнчи ҫуртсене юсакан организацие те пырса тивме пултарать. Шел те, кун пек тӗслӗхсем чылай. Мичман Павлов урамӗнче 16-мӗш ҫурта та вӑхӑтлӑ туса пӗтермен. Подвалта канализаци пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ, ӑшӑ тата шыв паракан тытӑма ҫӗнетнӗ. Анчах юсав хыҫҫӑнхи ҫӳп-ҫапа тирпейлеме васкамаҫҫӗ. Район администрацийӗ тӗрӗслев ӗҫӗсене кашни эрнерех ирттерӗ. Ҫакӑн евӗр ҫирӗп сӑнав юсав ӗҫӗсене палӑртнӑ вӑхӑтра вӗҫлеме шанӑҫ парӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Валерий Резюков. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Ҫӗнҫырма культура ҫуртӗнче паян пурнӑҫ вӗресе тӑрать. Унта ял ҫыннисем те, пултарулӑхпа кӑсӑкланакансем те хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Кивви вырӑнне ҫӗннине ҫӗклеме тӑвайсене халӑх пуҫарӑвӗ патшалӑх программи пулӑшнӑ. Тӑвай районӗнчи Ҫӗнҫырма ялӗнче 300 ытла ҫын пурӑнать. Ӗҫленипе кӑна пурӑнаймӑн, чун валли те савӑнӑҫ кирлӗ теҫҫӗ вӗсем. Ҫапла пӗр шухӑшлӑ пулса пӗлтӗр вӗр-ҫӗнӗ клуб ҫӗклесе лартма пултарнӑ. Кунашкал пысӑк ӗҫ, паллах, тӑкаклӑ. Кӗске тапхӑрта эпир проект хатӗрлерӗмӗр, сметы, оценка, экспертиза тухрӑмӑр, укҫа-тенкӗ енӗпе тавтӑмӑр. Ял хуҫалӑх министерстви пире 4 миллион тенкӗ уйӑрса пачӗ. Халӑх укҫи 250 000 тенкӗ. 2 миллион та 426 000 тенкӗ вӑл ял поселенийӗн. тата район бюджетӗнчен тухрӗ. Кивви вырӑнне вӗр-ҫӗнӗ клуб хӑпартнӑранпа таврари пултарулӑх коллективӗсем те Ҫӗнҫырмана час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Хӑйсен юрри-ташшипе халӑха пурӑнма, ӗҫлеме хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Пирӗн районта культура ҫурчӗсем нумай. Вӗсенче культура ӗҫченӗсем питӗ хаваспах ӗҫлеҫҫӗ. Тӗрлӗрен районти тата республика шайӗнчи мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ Ҫӗнҫырма ялӗнчи ҫӗнӗ клуба эпир килме яланах питӗ хавас. Ҫакӑн пек хитре те илемлӗ, хӑтлӑ культура ҫурчӗсенче яланах кӑмӑл ҫӗкленӳллӗ, ҫынсем хавасрах. Ҫӗнӗ ҫурта, паллах, киввипе танлаштараймӑн. Кунта ҫутӑ та ӑшӑ ҫеҫ мар, кирлӗ техника та хӑй вырӑнне тупнӑ. Чи пахи – ялта тӗпленнисем кӑмӑллӑ. Малтанхи клубӗнче шыв та кайнӑ, шывӗсем те ӗнтӗ сивӗ пулнӑ. Концертменсем килсессӗн сивӗ пулнӑ клубра, шӑнсаланнӑ ӗнтӗ. Унта пит халӑхӗ те тухма тухнӑ-ха та, ну, сахалрах тухнӑ сивӗ тесе клуба тухман. Хальхи клубпа, ҫак ҫӗн клубпа халь вӗсене танлаштарсан ку ӗнтӗ пирӗн ҫутӑ, илемлӗ, хитре клуб. Савӑнатпӑр эпир ҫак клубшӑн. Халӑх йӑли-йӗркине упракан вучахра аслисемпе танах ачасем те хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Культура ҫуртӗнчи тӑрӑшуллӑ ӗҫченсем вара час-часах халӑха килӗшекен уяв каҫӗсем йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Улатӑр хулинче халӑх пултарулӑхӗн «Янра Раҫҫей ялӗ» фестивалӗ уҫӑлчӗ. Вӑл ҫулсеренех хула кунӗнче иртет. Чӑваш, Мари, Тутар республикисем, Мускав, Самар, Саратов облаҫӗсем. 21-мӗш хут Улатӑр ҫӗрӗ ҫинче иртекен фестивале Раҫҫейри 9 регионтан пултарулӑх коллективӗсем килсе ҫитрӗҫ. Тӗрлӗ кӗтесрен килнӗ ҫынсен тумне, эрешне алла тытса пӑхма, юрри-кӗввине итлесе киленме ир пуҫласа каҫченех май килчӗ ҫак кун. Палӑртма кӑмӑллӑ, 1992-мӗш ҫултанпа йӗркелекен уява 18 ҫул каялла Раҫҫей шайӗнче тесе йышӑннӑ. Ҫак тапхӑрта ҫӗршыври тӗрлӗ кӗтесрен 5000 ытла коллектив хутшӑннӑ унта. «Янра Раҫҫей ялӗ» фестивале ирттерме Улатӑра ахальтен мар суйласа илнӗ. Хулан истори пуянлӑхӗ, архитектури хӑйне евӗрлӗ. Унӑн чиркӗвӗсемпе мӑнастирӗсем илемлӗ, мӑнаҫлӑ. Кунта вырӑссемпе чӑвашсем, тутарсемпе мордвасем мӗн ӗлӗкренех пӗр-пӗрне килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе киленеҫҫӗ вӗсем. Техника сӑлтавӗсене пула ҫӗнӗ хыпарсен ҫитес кӑларӑмӗ тунтикун ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнче эфира тухӗ. Эпӗ ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.